election thulong le butang list pe thane nai puke tokte jage ke teman thane ji putokte jage kosi lo dabage motka chale district karbewa district la penke bodolen territory area kosiku lage pega plenty ke ngom swadi se election thulong le butang list pe thane nai puke tokte jage ke teman thane ji putokte jage kosi lo ke tokto hala pega penke la than ko kosi la me than the kosi la me thane na ne pilo me thane na da ke tok jare ke constitution of abc do nangli yong si India citizenship lo pulong te nangli yong si Bhutan lo pulong te nangli yong si nangli arta nikan ko ra follow pulong te nangli election jana election ta contest tu nonglo council election busiku council election ta contest tu nonglo ku clear tok ta do lasi lahe ke thanta bala ye ke che to man thane nai ya dai pulahe thanta bala nun America son hoda ke nikan pilo me nongli phera raja ko ke namya ko matolo jake nikan ke nom de green card lo election na photo lo jake hoda commoner saris puke rake India origin ke rake hoda non vice president of India lo rake America lo ke no so England na prime minister ke rake na Punjab sor jo rake apo pai Punjab se gira musakuri ke nam dake business ke nam no prime minister nang mamta no dake lasi lahai ke thamta Mauritius a country bihari Mauritius prime minister iman ta dake ni ke dam loge dake hoine na raji modu koi suda hat din thake isu Mauritius country to totale bihar pora koi tade prime minister hoise lasi lahai ke kapojobai alamang se ke thamta alamang se lasi ala tum jongjung political alle ke longye bansi rar bana pojobai se lasi ala so party yo se mane inu bai ni ke koi dun do bo longte lage kibira krong se lage latung ge pilu na pite ko government na me pini EPSLC pu India lo mane lo MP MLA MC ke patele taun committee lo anta pini award commissioner to ma mati de government na me lo pulong de nali borega war saita lo melo government na me lo pulong de nali pini development account da pini ringi sita na pita punan pite lo lage kidu na laga scheme na pita toa na pita borega war sai na pita punan pite lo lage de government se abitan de lo ke lasi lahai kacobaya party lo ke koi dulan le ave moe than lo MP ke hai Krishna lo damlo pulong de tume Krishna party pusi buku and ye hawari lo damlo pulong de lage ni tume 60 la party ko ta lasi lahai ke thamta apolitical party lo non naro nikan phobie jikok ko lage lasi ayu se to chini lo election apna council election apna than lo tum yar office ta hu donga yar office ke da kampur ponda भूमि सर्कल ऑफिस के हो नगम ponda डिपुमेंट सिलोनी सर्कल ऑफिस के गोलाघाट ponda कोंटी दंगम सिंगम था दपम लाजा प्रेसिडेंट तुम लोग ले पोटा चुगिराम तांगे निकन भो 3,15,000 की जो इतने लोग पोटा किए लो रिकॉर्ड सी दो नोटा 3,50,000 इन लोगों को सोतो मन की देना से पंची तेरासी ना मंदत पोटा हो लगे थंता वाला man से पिनी gitu nih ya re-election ingin election juga lo pakai re-election kok pahili lo karena si re-election itu gitu po ini kan hobi itu pulang jalan begitu ini kan hobi re-election kita tadi mola kita tadi UCSC tumle bagai dana lah mungkin kok biakunya more biakunya lah kan kicar nur salah segi UCSC ini betul lo mana kami ini mungkin mencoba nih pada sama kami oke kalau seperti itu mana ini betul mana BJP lo lagi kalau saya kita hantar hok pelo kalau sudah isu itu ini namanya mau autonomous state tidak benar untuk autonomous state handbrake ini itu nggak tahu handbrake malah nanti handbrake apa nama kalau itu orang pilih huliram terang loh ini itu orang pilih huliram terang lu dumde jokta dumam ini dumam tuh buat komisioner tuh mah ya CPM tuh pilih buat komisioner hai dulu mah hai ini mati people rejected lo nongke
Apren ke agency belum nih kantang sobeli ke mana? Dewa cinglo, olah tuh siapa pernah wan pitang gua hong lo bonku, lalu kar dia dah mau kecil cok kecil teng hendi terji free, ya itu apren ke dalam nana dulu lo seperti itu, dongkam kita kam sampai cing, lo apren dalam nana, kali mana lagi? Lasi lahai ke rar bangga pecobai ke thanta party cuma kan. Nasi lahai klaim lagi ni tunde lason klaim lagi tu kece atau intan ya jita bu gowonlo ke tumari te ke tu kokoli siksidul ke tunge doldi puso tono wasit nangji pulo mati hempek nangji pulo ke siksidul ke tu komong lah nasi hempek nangji pulo ke tiga ke kalau tu nangge huwa bana siksidul si nangji lasirar bangga cupai ke thanta lahai lama Liram rong hang kaning je pon ke re-election aputhak selang li ning je pon lo re-election ke nahok ta constitution long ridam eta thelong li pusalang li pupon lapen eson bangki puro thulang eson bangki puke lahan lo angdeng pihini angdeng so troksia teng pen sik sidula teng pen alang li ke be ke chia tumphan voter list men thanai pukon nasi ke tok lo England ta bang haladak ta India so si bang arling the ke mandam lason ta taxi America ta son si ke mandam po are akhai tuliram rong hang nang li chini nela ade tin si a country tin si constitution ke kaprek nang li chini lobo non China dam tha nang li hada communist body hada freedom of speech doi ma be hadak lam tha nang li jong si hadak nang ning hang ling lam ning je dam government abiruddhi ning je dam pode bang nang de si bang nang rot peji bang acha Chinese government tung hada dak India ke freedom of speech and expression duko ili tum lam kaning je ke ili tum aron pen jong si ningje pulatang te itum han constitution ateng pen itum han jakong nang pido lake warsa nang pido ki chok che dolo pulatang te itum government fan oppose dun long lake constitution ateng pen lo lasi freedom of speech and expression ili tum ning ki hang ateng pen aron ateng pen lam ningje long lapen expression pake ili tum in ning kamatha alam itum kaprek fan che share long ba che than long nangli ini tum hanang ki pu APHLC phanang pu ke lahan lo APHLC tumke kipa mang hulok rar pan kipa mang hulok lapen lapuson si arong dampo Christian tumalong lote Christian alam ben si vurka chohang dam aron ban long dam lote lake siksi dola teng pen lake nangli a video clip se jong si do pulatang te nampak lain not rar pan pa mang huli the ilitung Indian constitution long introduction part of the constitution pun nangli hala purik tha India constitution long preamble pulong ketok dui hodak India is a socialist secular and democratic republic with okdo Bharat adet along ke ajat adholam ta dolong ame thanga ning hanga teng pen prosar dam long lukhimon num ta bang ame thanga dhorom dam po prosar long aron bari matum ta bang ame thanga teng pen prosar dam long Christian atum ta la son se ame thanga dhorom pen prosar dam long lo nangle dhorom amen pen ali choniri ki pui bu bangke lake India adet ke ajat adhoroma phanta warsai kipi isi vedlo lapen hada ki puke pilo chinghon seroi nei pusi Indian constitution long ke tok lapen akhai sarjai ka thar ke la Christian tumlong dam pen Christiana men ben si vote ka chohang dam puke la ke nangli la rar phana me ke pa lu la pen ke pachu bai kam sinangli ke la ke than rar phan lapen nangli kaida ke pupu non anta nangli constitution clear kalilang ma high court pen PIL number 9/2015 aning kan tum high court pen wardig long era phita nang likroi thek halada ke angdeng pihini angdeng so trok ateng halake first district council pangni ne aprang la ilitum a district long dera phi council elected abelang hala sohut lasi governor si alomso ningkan hini ke thoma phan council ke pang nije fansi hala first constitution puke tok do angdeng pihini angdeng so trok sik sidul nang li puri tha dak lang lapen jong si mo council tang deda phi kim rang tang deda phi lo pulaten nang to mithang ban jakong nang pinoi pulake angdeng pihini angdeng so trok silong lang paragraph 2 sub paragraph 7 along purhi lote hala dak nang tum hala kim rang tang delo pulatang te nang tum constitution akimi a rules ti salam tami pu hala dak paragraph 2 7 long lang dak thelong nangli Amerika adet nangli ha Mauritius to nangli ha England ke manghudu nang lo Ladakh forget about other countries let us talk about
India, Ladakh, pli a state do India long, just met 6 schedule pen ke chari state, Ladakh langam tha. Thoi a jo state pen ka cheprek do mave. Bihar, UP, Maharashtra, kaprek adet a state pen pangbar tha. Non akaprek a state pen ke non 6 schedule pen ke pangnia state ke aron si cheprek jam. Hala England alam ke nangli mathadam nang nilang hala ke hello piglang dak na hematik ku ba lo domestic lo mang chini tha 6 schedule ke domestic lo pu piphan lo methang local lo pulo lake local constitution lo lake schedule tribe to phat nangli si rat phan pamang hulu la constitution pur hi pametha hadak 6 schedule la banglong ma siki tok do 6 schedule to the constitution is a mini constitution governing the administration of tribal area poda ke tok do kopia phano lake administration poke ke chari je phano bodi nangli counseling ni hamlo non cm nangli jongsi jakong abe nangli sakuri pione pulote nangli ge to ini nak lokente ani sia che theklong lobu Karbi Anglong autonomous council pen ke toy Texas department atum pen hadak tangka ke parung dam di trading license ke pahang dam areng apak sinang suhalada lake kopia polo nangli kang tang polo ma mate 6 sidul kang tang polo ma 6 sidul kang duga polo nangli cemata thala reply nang pitha nilfan council kim hamle lale kang tang gali council hem rak dak pachok seta nang 6 sidul ateng panang jong si jakong je prangun pote lain lo power ke make man thelong le lake jurisprudence law kitab long ta ke tok do lake we cannot see power with our naked eyes chinglabu tokku te lake influence ji phose ji lake lason hormu kedam tang chiklo yona prang nai tum thelong lo Assam direct recruitment pudi commission pangni alo 3rd grade lapen 4th grade chukidar bel ke theng lapen hala kopilo pui ho bel ke theng mira lang ke chor lahai aposanta council pen piune kopia pot assembly pen hala dak pen apa pirong lo nang lagi plang play pupe de PC pulang lake ha ki plang play po punang gok po nang li lo cicini dunde hadak MLA bang pigi toy duman kopilo pa opos ne dak ke ako nang tum hadak opposum de lo nang li tum council pen executive committee dono dak sesona lo dora labang soal lo di Assam direct recruitment commission labang soal lo ke 6 schedule area lo ke applicable kali pu ladak nangli resolution enra governor phan lu non hadak assembly long no MLA tum phan MLA ke copy phan lo mek pajang phan ma hadak assembly long ke lason ke Karbi Anglong ara tum ke non ke dor lo lage mek jang alidar ki lu alidar che fight hadi alidar doman ke ne tum ke Karbi Anglong me se reject lo lage leader pulotang te lead ke japon thega bang nei confident do nei aron theg nei leader boma che kop dophala himanto na thanling nangli arjurat pote lage Karbi Anglong se view po lage. We do not want such kind of leader. We need good leadership. We need good leaders to take forward to our people. Lahan tum kinang jige. Lasik ako thelam dolang nang lagi pu. La non PHLC tum ke re-election doji puke pacho bai ke hang thap pusi puke di. Ke hang thama ke hang pruma apole lang. Nang than po di Assam Panchayati Raj Act akitab chunam namoy kali te hala nang PA do budi. Nang PA phama nang security phama hala toino hala Guwahati lom da dei. Di Assam Panchayati Raj Act 1994 labangso akitab alot huisolong first a pesalong ke tokdui pur daglote section 2 long ke tokdu labangso a panchayat aron ke thoi ajuk an ke cari caron unpo seta 6 schedule puyo 6 schedule area arlo ke panchayat lo ke applicable kali putok daglo data পঢ়িথা হে আপরাংসি কিতাব পঢ়িথা লো পঢ়িথা লাসো ফিলে নাংলি রাত ফান থানো লাগে নন কে নাংলি আবাংকে রাত ফান কে পাচবাই কালি নাং মে থাংসি চবাই রংলো নাং মে থাংসি কিলু থেক থেপু নাংলি মে থাংসি এক্সপোজ টু দেলো রাত ফান নিলে তুম পুবম লোকে পাঞ্চায়ত লোকে এলে তুম आर्टिकल 243 एम लंग ता इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन लंग ता के तक दो लोके हदा लांगो नॉन मा इंटरनेट लंग नांगले पुर हला दाक पुर थाते इंटरनेट लंग दाम थाते लॉग इन था ठेक लोइंग के 243 एम के एप्लीकेबल काली 6 शेड्यूल एरिया चत काली मणिपुर के 6 शेड्यूल एरिया काली लो सिता में हाला मणिपुर अलोंग रिया लोंग अंदा इंगलोंग असो आखे तुम हदा कुकिए तुम दो जमीन तांगखुन लगा तुम दो हाला दाक मारा तुम दो पाइते तुम दो हाला सो इंगलोंग एरिया लोंग अंता लबांग सो 6 शेड्यूल के एप्लीकेबल काली पुलोतांग दाक के 6 शेड्यूल थुलांग दिस इज 6 शेड्यूल एरिया चिनलोबु 6 शेड्यूल एरिया लाके 6 शेड्यूल एरिया पुलोते सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन लालो नांगली निंगची भी नहीं
mini constitution jo alam mangke equivalent to Indian constitution pudam lo ponte India a constitution ko pan sa jakong duma itum ta lapuan thak thak jakong ching bardun kri nang na alam mangke athe ke be ke chia phan jong si long le jorlong le pulatang te ko pila meaning ke ka prek account creation nang na itum ke lasinang klar sap penchini pulatang te constituent assembly debate long ako por hi tu ta six schedule ko pia posi why this six schedule was framing why it is framed for scheduled tribe people ko pia posi la bangso six schedule ke nanga selam pilo la a reason a purpose hedi thambak bifan kali lake lake ilitum aprang pentai tumare chodo iltum ilong rido setame bharotchari aron hala bangso constituent assembly debate long la bangso kipil lut pona hut ilitum India 1947 anikan Bharat Sadhin long lo laso long det penapi itum phanang convince India arlo nang ke thab dun tholu lasi ilitum ta kingdom do kokpot itum irecho do kokpot si labangso a six schedule ke ilitum ke long dun lo lasi non present langoi kopia posi pinya anian ta itum arecho do kok lo lake since from inception di Karbi Anglong formalities mane Karbi Anglong pu itum India government nang declare ki aprang menta itu malong rike do edlu lagi lasi Karbi recho do koksi pini anta adun successor di apurun bang bom si pini anta Karbi recho ke do kok lagi rong arak di rong hang rong bong ke nonta lasi nang li ke purkimo langle la komane mane nang pare dun po komane mane nang thanun po halason lok alam se ganingji lasi panchayat ke jongsi hadi common sense nai muni tum ke jo applicable kali polotang te kopilo tum ka chinina po panchayat aron jongsi biun e polotang te la ke court pensi pridak po lake an ke tum chini democratic country itum ke rat atum si vote ke jok pensi bang phutoy dunji parliament long ta lapen da council ta lapen assembly long ta lasi itum ke democratic country bina election pensi ilitum adet ke cari bina an ke laso labangso PIL jongsi high debt pen labangso kidam tang election jongsi breakdown di quas debt polotang te pipuk dak polotang te normally ke election do nai mawe putha normally ke election do nei Dorang po lake election abi de goma loka cari bang dake ceka masi bang hamsi ceka masi dake ladake election ang pa dolang po ke kalilo laki election jongsi illegal pote labang ke quas dak po pre dak po engke lo teng pen re-election mane election ki padut huai pala bangsi pedut hunang kok lake common sense lake matha damra nang nelu cepat lu nang nelu lake jongsi nang li indu da leader polotang te lasi constitution lo cipuri tha lalu nilipen lapen nilitum ahok pet rat pane pacobai kali APHLC tumke lasi pini anianta paragraph 2 sub paragraph 7 tani tum wardik long lo lapen ning thek long non adhiu tani nilitum si labang so award dik longji athema ahok pet si APHLC tumke काम के क्लेम लापेन आरना में हिरजुमे ता रात हिरजुमे लापेन आरना में हिरजुमे नीले तुम लोग दोपे में लगे नेली ला लासी नांगली फान पिनी क्लार डाक पेन ला इसिया मेसेज मते लबंगसो अबिरता के आके हाय तुलीराम रोंगहांग लापेन बीजेपी आ टीम नो मासी नेली क्लार डाक पेन पचिनी लो काडोम फिनिश लो नी चलो फिनिश लोग बैठो ते चलो दी